Seki mo'nn fer la, Marie-Mons? It wasn't my time. I got you, friend. Eh, seki mo'nn fer la, Mons? Whew, and I'm back in the game. One more me. Charging up my shields. Eh non, to get ki mo'nn fer mo avoka. To dir, what? Wa, me to ena enn diaman, twa la. Kouma to kapav mor avek enn diaman? Giving my shields a recharge. The ring is in close proximity. Less than 1 minute. Trouve, kan to pa aim ar Havoc, Havoc enn bot. Repairing. Tann, mo